Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Gaychamv hei Mark rui hymei thaylana paloupui tuang e. Mark kabam 4, karian 35 khou rui 41. Mi tingmik nungc tei, tingzin kei pwkhou, Jisu rui kaziap nunc khou, Aniu zaylat kaanv pat di kho, twna sa the. Kumna meic kangdai ta tei galouna Jisu dungc bammei rungc khou ziap nunc tei gutna kaniw rui kata nduangc ta kan the. Mi khou tei rungh baihbaihmei ni nai khwan e. Khoutei puanzing tanmei guangna duiluat rui rungh khou tei guang kapiang the. Kumna rungh tei dui rui padik ni kum the. Khoutei Jisu thu rungh mei thangc pi ban banna zi bam khwan e. Khoutei kaniw rui kata nziang thauna, Dinhpouc, aniu thei ngam nina bammei ti hei nang thu kadanv tuang makna cho? twna sa the. Khoutei kamei thauna puanzing ta tei luhna, Nchung kei tho, rimrim tho, twna zaylat khou tei sa the. Khoutei puanzing tei ntha kan the, khatni nchung rimrim kan the. Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, Nangniw tabui swna hei di ping kum tu cho? Akum tina nangniw khou lwmmei makna cho? Khoutei kaniw pingdai ping the. Kumna kaniw kakhat khou, Mipu hei akumhpuimei lana cho? Puanzing khatni duipui ring nganvna kalat piumei hei, twna sa the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, aniu panty khou hei puanzing hei liu ranna guang e. Twpui cho tiki, panty tuang puanzing khatni panty tuang duiluat hei samei kiu, aniu khou ramh maanmei, maandai maanmei, zaengsi dai zaengsimei, ryanramei, akhatni aniu khou katuak katitmei, ramh khatsin guang tang makmei, meic rana ramh sa khang, ramh khatsin swlou khang thay makmei, lung tang khinmei, pingmei, maansei guay ruina malana sa kasi pi ganv khou, khatni aniu khou sandui sanpa khou ryanramei azuh ruina aniu tuang hi tei hei guang kathamna, guang kapiangna, duiluat rui aniu panty ti hei sw maan e kumna guang e. Mi khou tei aniu lwmmei nai dai, lwmmei ta duiluat ti tei khatni panty puanzing ti tei aniu ruina akhang ngam pun dai. Nguay, lwmmei thu kalai mak ge, tiki puanzing ta thu tii kalai ngam e. Tabui zaeng khou rui, aniu tuang lwmmei ruina ramh kaguayna how lana, samei kiu thu Jisu Khrista hei aniu daeng khou bam e. Heikumna aniu panty khou hei panty puanzing guang e, duiluat guang e. Kum bam khwan sini, katuang bumaengh paan rui, Ravguangc tuang bumaengh paan rui duiru khou kalung bammei tei kumna, aniu panty puanzing khou hei Ravguangc tuang bumaengh ruina nduanglou bam e. Simei gay makmei kaguay khou tei ruina zay ha zay rilou puni. Kaganv kathuicna khou aniu ta nkha bam e. Ravguangc hei thu ngamdai kamei e. Ravguangc tuang ngam hei duipui tuang duihaeng, duipui tuang duiluat, kummei tei panty tuang puanzing khwan suang taanv e. Ravguangc ramzian hei dui khwan suang thu ge, duipui khwan suang thu ge, zaylat khwan suang thu ge. Kum bam khwan sini, mei tuang duipui ruina aniu ti hei tii kalimh khang sw bam e. Katuang ramzian tei zauc khou, panty puanzing liu pisik Jisu Khrista hei aniu tuang runghmei khou, aniu tuang panty khou hei bam de, bam lana kamei ruina aniu khou salou e. Rey rey o, rimrim kan tho, nthaek kan tho, twna kamei ruina aniu tuang panty puanzing tei khamna bam e. Kumna mei thu aniu khou ryanra ryanriumei kaguay tei kamei rui lagatlou bam e, kamei rui nzianlou bam e. Ganv kathuicna khou aniu lwm khou, lwmmei khang thu suaihiam dai e. Heikum zaeng khou ruina nziandiangmei guay thiu, aniu panty khou hei kaganv kathuicna khou lwm tipna bam khang kage nai e. Samei kiu thu, kaziap nunc guay ruina Jisu Khrista thei kaniw hei hi khou, rungh khou dungcna dui kaanv dat khang ta bam e. Aniu hei ni mei tuang panty hei kaanv mak san, duiluat rui khatni puanzing rui guang bam puni. Heikumna Jisu Khrista ta aniu tuang rungc khou zi bammei tei hei, aniu ni aniu tuang ravsuai khou rui, aniu tuang lwmmei khou rui, aniu tuang maansei nunc khang Khristianmei tuang taanv taanmei rui Ravguangc ta aniu lungc khou siang thau nina the. Kinglou bammei kaguay khou, Ravguangc khou lwm mbumei tuang, Ravguangc khou lwmmei tuang, swnuh niammei ganv khou, ryanra riumei ganv khou, khatni lung tang khinmei ganv khou, Ravguangc rui nang lung ta siang thaulou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.